Kadin song jong ke ko khana halen jong ke ke pule kadin kata kama ka krau tam ka ba usin David ubasin sha ke hima Israel uli Shem kama ka krau ke jim jong ber kata long ke jingele persyak jong kon jong Absalom utau sama ber hak bor pula plan kuno ban kini no ekatin sensya naga kti jo pa jo ba shen hadin no lale kuntar ko bor pula penrikan pa yo pa jo baru la sensya ke Jerusalem kada usil bersisha pula pedia na Absalom retang sipo dia yoi haga ji ko kana ke Bible bo Absalom ubodon usyo ubodron hadu kata-kata usyo ubha ulas din nakaway katna tong din sning kato dang pet hau khasho jamu kulai jamu barula yad ni ka cloud barben barula don din sning wakatna kala no khamabo bakat bau dang mare le bau tau khasho utau usyo ubodron la kiam ni kata-katna bat ulas din hangta dron bagi sipai jong sim David akatingalam jong joa kilawan bak kila som yahu Absalom bak kila penjah yahu hamta pada dia kata ong ketin jong ble isai ke juman pai pat jong sim de ban sim pat halade sasisen ya ke jing sensia sim kawade kata akalong ketin song jong ke jing thu khana kumtu kumangala puli hingga ketimuan pai jong sin kei namta jong iru ke dokor hak jing rakhi Christmas araja arhosan kei kamang idei banle hak jingwan pai jong sin gara don kata kejing snow kerki kebejur hak hima Israel ban malam pat kau sin ubadei banarangin puli keberkhot keba kena ini hantu bagi kon Israel baru tiada pernah hak tian paling kalau don kata konflik kebasyukai hadu kata hari Israel balai nama kajing yap jong Absalom kalau namanya kajing kulmar jeng hak Israel baru kawai kum bakalom hak por bau dami kalau don kajing semua sini Joki kon dari Israel, bagi dia pertama mereka, balai, gimana keren siapa yang kawalan pak, Yausi. Hingga bagi sesuatu, ya kasih long jong kata juk, jong Absalom. Kebelikon keradon kata, kecingle makin dihayin, kecingle siyin sistem, ukpa pada ujung kon, kikon para kon, bakum tak terder. Lain puli kalau nak kaksan kita baru Samuel nyuri hantu yang kita kecil sisa. Absalom utau sana berhakwa ulah persyarat dibut kelah kuno wan ketik ben smith yang kepala jamu bawon pai disipai di perdon banyale persyayu kenapa unyok wan job baka unyok wan beniak yang kepala kenapa unyok wan gerik yang kecil sisa nakiki yang muslim dia Uni Absalom orang kebot ulah siapkan rencang par nama kecil hi ngasem kata kali gue pakai jika tu kana hendai ulah perliap dia gue pakai para jamu nak gue keme balahapan rencang par u lesong sipor sabar hendai sipai di advisor tu muslim dia kau balai memang nampak yang uni kon jome berlawan kunta beran pai cari Israel bersipor lesong Hayi nilai Absalom kata hak kemensim tubuh kalau ketik yo berman kasni pulang lecong hak kerdok kayim sim hak kerdok kagit ke kraw jong kayim sim kata ye git jong ukabna jong ka jela jong ikam pat kata kraw ka kerdok jong ka kayim tenak Paman kasni Absalom song hanta ba bana ko angin so hukumne manu ba song hanta uba song hanta ude ta usamla ba bhabriyo ong ka tin jong blei
Bakal ku Absalom dekat ke akusan ke nong ke sao ke kita baru Samuel. Kaku Absalom hak Israel baru omsim don ubayo yero nama kecing hapriu jongu nado keselajat jongu hado ke lingkaran klik jongu omsim don jinduna hau mundur sama hapriu bokum kata udon ke magnet pantan yaiwe. Lada Absalom du khotong kabaran presbyterian lan kra ngamundur mentara ungwan cari kejinya seng baro ni dia pai cari bersong Absalom lesi utak kisen kiba ni snow lari mensim le jingai kejini ubi ka compare panin petru hawan rung ba hamno shong bo habliu tau sama ya kena orang menteri semua kuat mensuaya Long way kena long ingat we siwang pastor tadi di kan ha we ngapi musaban kan dan kiep le wajib itu ilok le kiep le kata jadi itu tung tahu sama benrok ya Absalom umdei duplicate handsome umdei ta wesirok benrok manora mano hinlekap Sampai yakin jauh play, ya kata kacing crowd jauh kacing tenat jauh, akan lornya ke jauh, akan surga dur jauh, pan mundur usang akan gate, pan geli bertau, ya gitu. Tamu siok jauh binpet, ubedang dia klik berapa kali. Pesor Ruben berngah, pesor Lam dengan skor, pesor Andi ngamar tinggal skop isti. Lalu dia mundur di pakli. Kaya kalilan si utak mo na kumpunan sa daw, na kumpunan ng siyo kata-kata. Sisi mulai kap o kau siyo. Nga matatiyan mo hindi para sa mga, kasi yun niya, share message, ginapaan WhatsApp, babu, ginapaan, number, ginapaan, kana, babu. Nga matatiyan, iklik pa yumiru, kasi lalaw din, kakabalang presbyterian lantra, ginapaan, kasi kumo, yung ibig pa ng persagurim, jomi. Kata kada kita habriu tu une sama pan mangas ni usong haka kerdok jong ke Yesus ni haka git pan man waya pilih pilih nak bersong ke pilon kam pada jusi be tu hanga baru jule kum ta ki jule tu aku pat kum ta ke tin jong play kata ke jule jong u ong ke tin jong play la tuno Yakat dono jong kipopon hari Israel. Nalo kibarangre, halo kibarasan, latuno yakat dono jong ikon Israel. Pemudur hukum tahu sama susah. Nama hakata kita bersang dulu kata kebuksian di ulama kini no yakat susah. Kalau pada dulu peruni mentau orang acting sim. Ulai cara cerung seneng ban bersawah ya takar ronsing ya ka jinsen sha jombu mundur usama ko kumuta wal habo ususha hari Israel ringkar kata ketul sekiwe dijing wan sekiwe dijing om dei ta bijing makin dihiing hindai ka ton dijing hiar jong long breu man breu haka jinsen sha jong sim Absalom haka ko jong Absalom om ke jong dei umri balle ka kam tha serkhe ban lechin kurim yaki tengah liar jong pa jong men sim sha apa yo iyo pathai saya pulih ketika bahar sama dengan bukan dia pinsaji hantu ya keren Jepang kejutjong kacing auria ya keren Jepang kejutjong tikam snio kam caklia hange akat por jong Absalom belum insya bagaimana saran long riuman bel bangken gorsu gakor keburung bangken gorsu ya kekam kentang besok kasong mandu rengkat kata deyu kecup tu di buah di talang kecup rumah Absalom haka lenong bersiswa bini yang tu haka nong dua katsau
Hada nama khalai bibi yang tu wa Absalom dan kenong dari berkhbar kunai ulat mu harga tono kumno banyak penjatno yang tau para jomu ubana ka wei pakai me nama jong kicile aulia jomu harga yang kesen pakai itu berbicara kalau Absalom orang lagi dikisipai jomu di paralok jomu kemi bah haka por bau anon ulah buat jabha hanta penjat lapun tuh ya kinong po jomu daga kiat lapun tuh ya kapatay jomu daga kiat pakai kaya juk kaya isyo sekali halo kata-kata ya juk jomu Absalom engkat hanta biru ya kejimbang dan dan kanun menolak senolak mic straight Absalom hipun pa kata kebor cuma kebiang Snow, siyan mo ang kapakong gata, okay? Mano ang snow siyan, mangikik pa, magpunilang kikon rin, kantay, samla. Nga matatin hang itip ha kapakong gata kapatay, kapasin siya o Absalom, nilong manslur, nilong slan, panpahir ang kikon maliat ng nilyong, namaryo hango akindong, don kisibay kong Absalom kibari, panle jubal kikon kijongi. Perwat usim liwen hi ong kekhin jom mulai ula petyak na Absalom adon nong kabakatsan usim liwen ulang kuno udir ulang hari syakri baro akibaradon na berkuah Jerusalem yang dunia petno dan nakungka angin amat menur kuno Absalom tupun kloy kemanlet bayok pun lap kindit yani barwalam kidin jar haro jongi barun bom ya kani kasnong daga serdi wajah, walau kepala jauh usia tin, ya Absalom, kata kalau kejuk, jadi sensar, kemudian kena sambar habor, mereka untuk kembali itu kena Absalom, kan sipor hadir jadi sensar, kemudian yakno, bandur mentah, jadi snow tin, snow smith, snow kyo. Jogi khom gar Israel dip yokin wan kine di yang nong di paralok jong Absalom man sar halor jongi di berhak bor kumau di babi kom tibi ai kasar khada henetin kini ka sensar kepada yang berhanta kila perta nama kata balaite hinakan sapan ka bawah lampa yausi berunta lekre malam yang usim dewi muslim umadei sisha pansisha dari Israel sasisin baka jinsuk kan yokan yeng rasong baka hok baka jinsisha kan yokan sisha takkan berarti usim Absalom nega kuah para pemimpin ini kebor mungkin pencera kejong kajian yang tiga jong ke konteks jong ke bagi imru. Ia keren dia kata, awak apa yang jadi kikon Kristan lagi kisni. Niru ia keren kecil sisa pon nangiru ia im haka juk jong Absalom hi. Mani mentangi im haka juk jong Absalom hi. Kadon kecil pating pra yang kisem. Kadon kecil ia makin di wat haki yang Kristan jori. Ngapa betin wat hangne haka tinesen. Don ukpa ubah mepek kemat berukon, don ukon ubah mepek kemat berkatme, don dikon sipara, nak jok kepo, nak jok kesengkai, jok ukpa katme, kita ini keren, ini kana, ini rum, ini. Namar kejuk Absalom bersensyar haniru, menelek makan tiwe. Empat sem, aku ingin segala. Dalaway walway sama Kristan sama oi tenang ha dinong tige ulawan berpenamaya singaw gusto sumuhan way dan ka ilay sumut tundong pangilay kreke tige nang dinali gusto isyakri ulay hiyeng asem doing berjisu may bakimen para berjingede don bijingede jaka puta ini spak ini powat kalau wanam gajing orkai jadi ye kesem baru kowe wahyam anda jangan
nama tadi kam dei tan ke jing tu khana jo ta sama ni ko ngarong ke jing tu khana jo ki bon ki long yin ki jong ni akin ki sing ki mon ta wa akin ke klem ha ka mo wai ya ke jing merry Christmas don itu ke jing su kam ma sin sha ni sa tapi kisah orang esok khasong man, keren jadi jelek jadi kisah baharu kom, jauh Absalom mentahi nioi, hagari ke dunia ke jelas, kecing awya, kecing klingsi kebangkai, kibo kon Kristen, ye kata. Ya entah kita siteng apa sudah kesu leran dalam ikut rekon bina mar jong jing ya kai jong breu banyak terwasu hai di kelanjing leran kata ada itu cuma sorong ke bagi ini hiar jong ke songka mampu di sini kebarang harus kata amdon kata jing keba bila ya thau ya wo harus kata bagi lesumpu ya ke do jadi jing song pulen bon di kon samla jong kerbang di kon samla dengan apa keren bon nami di room se yin jong play ban pendek ke jing ho syukur ko ko pakai tang bang ko syo kata bagi itu jong mantap pede jika jom Absalom hati kebang suha joi bila menong ngat ing jongan be kuno di kosiro ibahin di bacan tang jongan kuno bilo kuno giman jing snosi jodi logi pa dei ma ni kajing ya di snosi kajing dono jodi pa jodi kon senrang klane ko nama dera ko ni haka jom Absalom juk jadi tinggi wah nanti kalau itu kena sokan gelman kopor jitu itu kena akapor yang kan bahaya dijadikan setiap semaliki patung tu ia mungkin dalam semua itu di cross semaliki main road berjaya setiap semaliki bisa itu suruk untuk sejrong semaliki kita di mau kendon bisa untuk arban laiban ya pak semaliki ini Kalau mesin kepala tak ada masalah macam ye kenawan nom nanti bis mau kendon yong don lain ikan teh suara cuma dibayar. Beriong kan masalah dari keren joki semua yang wan ying jong keparlok jongki keduk ikut. Berlejak mau apa ying atau padu. Belum kita kau ini kau mau keduk yok keduk yang mau kopi. Om sekitar kau ihoi ini. Mengapa bapak kerja nak buat nurung biasa? Itu an kilong yin bapak kita. Tuhan kilong yin wat mentaru hak juraki Christmas dongi tiba baik ke dono nama rupa nama kon serang nama kon kente nama tiba iba kon dongi tiba sa tek sakung hak jumulin tiba sini untuk dari keperti hak jumdibuat yang tanglang untuk dari keperti kejuk jawab semua. Anda dan ahandun kanun hari itu kita kejuk kemudian. Kemudian kita kejuk wajan bor beli. Mai kesai wat kita sah juga beri keduni. Yudi ya kata kejuk isir kei juga tadi kejuk kawan manpa mansuti wat ini di sini cuma mentah. Baru nani dia VVIP. Tak kalau seperti ini. Anda dapat jika perhari bersuara dari sok mentah, kecintai itu cintai pada kerang di kon sama sekarang doi. Bisa hero kata-kata, hun teman pas kelas 10 kelas 12 kebiang, mendalam mereka kiu kerang secerong, mendalam koi kepor mereka edikam kiba, caneng hape kerpa, leno, ya keseng barang, kiseng kumne kumtai mereka kesalem, badbon. Kebasusi kena bon na kitong Kristen dunia birung. Pepha kitong Kristen dong hakitong kasih dong isane setan di kita ditan dong. Men yung besongkai pensawai ko ke samla sindang berkabun di samla yung yin sen Kristen. Hale sya ar koloni setai len salaban
let chi jaga ba don ki samna na ki long yi ki bom dei ki bang net how Jesus Christ dong kingdom por bang penserwa ya ka jing in nama te yani la yo yani daw ka musim jong Absalom musim jong ge ga itu ke pada snow akan ke Christmas ada bosan ka jing nang jong ki real hakasi ka por jong musim de karang sawa haruk mata hami we balai de Himekren sapang kawawalan pat yausir. Balai himekren sapang kawawalan pat yausir. Haki dono jongi, haki yin kisan jongi, haki jing pating pra emlan salang jongi, haki jing pating pra kajing im jongi, haki jing long kajing man jo kesencha kekara jongi, haki jing ya jing yen jongi kepaman kekor. Balai himekren sapang kawawalan pat yausir. Haki ni kesini niraki ya ka Christmas. Ada akusan kecingin mau demi ya keciman nong prio tu musim Jisu utang nong prio nong sius pak berakian nong lagi nak bentak nong ha nong miat balai nyinyak kan sepak kawalam yahu hakong yin nong sendiri haking yin demi tang u ubala bantai pat kecing patin pra demi yin sendiri tang u banan ikhtiar ban kelai kan jingkong don la jingkong men demi tang u ubala ban ben jadi ai baro tamu ban ka bor bara ke tin kan sim ka jot ko pra ka duk ka sitam ka ban syar ke tin tamu don ka bor ni mar ni sim ka tin so ni pa bam jo ni ken de utang nang selalu puai tamu ulah balai di keren sepang ka walam pa yosi ini ke Christmas balik ni makan sepang kawan dari Yesus. Jadi orang mau buat musim tu. So ikan nong siapa, jangka hau siapa boleh buat fancy. Or pula satu harum dikawal. Mereka buat dia. Orang ele orang yang ini mana sini di sini bersyai baharukom. Panang kata-kata, kecing perkara dari dia sawah mana kesini, akan mengilang conscious tu orang, try one, same, try one, sensar, hari bahan tu hari yang kesentuhi, hari eman kesalam tu hari jatuh yang tu hari kiat kapet tu hari jimut perkat tu hari mung tu hari mentapar kajing tu sensar, mami. Lesi dalam perintuni ilayong tiada yang Absalom lagi hidup pada kesini ke mentah pernidon kam gerbang mengihiran buai kosim one berkenaan ingkong ini sini jonga hari Christmas hari ini kesen jonga tapi nang sakan juli ha dan bikin balai ini kan sedang orang manusia tentang bahar ada ini tu kena dong usin dia lawan bahar ada zaman bahar itu dah diberi oleh Indonesia itu hantai haga wak Jordan haba unsa rengkang mantai sini dan diberi ibadat Indonesia itu ada hijau jubah Meningkong boleh nation, Yosim David cerita usia, dunia ramah, jadi lima musim. Aku buat Yosim David, ulah pejam nawak Absalom nong ketian termulai, dunia usimai, ubadai naga jat pinjau musim so, ulah siom ingkong Yosim David, batuba keren kertok pun rukom Yosim David. Orang kecil tu mulai ulat tim yang ulat selek tu mulai. Ukawan dah timau. Orang kadai hok je me. Kami yok. Ya kanong. Wat bon dah kecil penrem ulat keren house in David kat bau dan pet. Nalar rumah. Supaya perton tu sim David tidak api bau naikin tambah tang sikin bakin wiang yakap wat ke dongki ban penyap no yau simei deusim
plus nabjar berlepet no Absalom. Penentah haba waktu Absalom melihat Usim David berlibat pai. Usimai ulales penyisian Usim David. Hangka peningkong tam hau David nuan lantai nasi siang ke Jordan. Usimai ulat demon hau ke kendo. Berulah kerpat ya kecil maaf jong Usim. Ya kaya itu ulales. Bagi kita disipai itu hantar kelihap ai hukum yang ini mentah kecil bisa dengan ai yang ini Usim ulama ya Usimai lalu yo pan impat hakata kabor nama bahag jungwan pai Usim don kedima iki badai kok beliau baru nang Mephibosheth ini Mephibosheth bersem ya kejuba kebalong jadi pentingan di mesin Mephibosheth udah pun Jonathan kau perlu ite musim David udah semua Mephibosheth pakai kerja kalau hadirin bawa musim David berhapan pet kunta nah Absalom Mephibosheth udah yuk away pat nong yakmi yakay jongku udah usibah Rutau la pek makmi ya kabam kadi ila kayeng ke jongku panmenta Usim ulawan pai Mephibosheth kenuan Malaysia baru rawa la phaan keli berperkau Malaysia ba Mephibosheth udon ke jige ko kha oi kalong nama ro ko banama to kata ke jing ko jongku ta usakri jongku ulasim kabu ba ulasim nong nakata kejing leha jauh, dah kau sino yaki kupon kicara kiputa paspak kapo jong Mephibosheth. Usim berios no kata lepakot yang Mephibosheth pada Siba berbisar, berana kejing bisar. Pada dim kata Usim kejing start kejing sampang jauh, ulah ayah kebentar kebahak kebedekian ya Siba dia kamu lale, nak kebentar mulai hukum itu perlok itu. Pada kebentar kau kerap besar ulai hau Mephibosheth berkata kalau pun berkemen di mensim jauh Mephibosheth ulai yo ya kajubah ju nama lagi tuan pai si don kajubah ya balong kajing pentingan di mensim kita berkami bola long barsilai thong tu nong bakat ndai bakat tu balai bui tete lapan dan buram barsilai nama jong ketinya ini jobu orang tahu faithful servant jong Usim David ulah syakri juga bersyak kebetul mundur unong syak jong Usim uba bila mentikna ya kajing long hok jongku ulah syakri hok u lembut isnem pada kurpang ru hagen kebor kementah pada Usim dia ulah lekon pai Seni Israel dan secara biang Basilai wajeng Usim David baru lo mengenal lecuk setai sesian Rele kalau memang merle yang kata kajing terwas subha kalau memang terwas kementar jangan pakai kalau mengenal sakriya le hati kun dikti jangan betul penting jangan ini Basilai ulah kajing beneran buram ikatien kalau ulah pan nom David nama bahag kajingwan pai Usim ke donru ke nom pakai jingkun dan burung ya kita ini pakai biasa balai di keren siapang kawalan pak Usim tapi kesini komentar ini keren kan kajing wanong bidung Yesus kalau ini kau dibagi di sini terai jom di perkemai di musim berkat ini lima jom kini ayom bergerbang tu kini kesini kuat penong ini kebangi don kam ada kesini kebangi don kam berada insya jadi don melindungi ini kepor don kam jadi lima kuat penong ini bahagia dengan hal musim don kelima jadi kita doa
Esse dona prendumi di kapor di gini sing. Ilalong Kristan di Islam di babon. Ndai gini menglet jomi kalong ketinggalan lesi ukenratu. Na kawai ko kasi ni persyam bersak di play di klop di swai di tuna. Dan lesi kita kumulen no utrai di nyaki. Haka pasang tu mulai aku sang lesi. Sila dorong kita kucing mut ki resolution di kami. Ban kham sakri kham ki play di kaparan. Ndai kumno lesi ni apai din no. Lesi rasul ra ni long Kristan jomi. Hakini kasni ko orang ni compare kai pilale. Hakini man pai jo muslim. Don ke jema kita di bawah sisa. Aku orang terbang ini lang iway ke kapor lesi beraki Christmas. Menengi Silarai, sila duai, minga pau pleo nai pi, kalara baka, kapor ben sakri hok yu, mener bi up ya Christmas. Kunor lesi, kiji pen shoy jo kapatei, kila jok ya pi, pat bentar pi ton lagi kiji ngeseng, lesi bilang iu, nak kiji iu jo kapara letno kikenta jo kan mener. Piton hanginar, piko aman pen baik ya kata, piton kajing snosi, nak kuat menang, dan pen pai si sajau Yesus Kristus. Hakini ke Christmas, banama tu tiga ni ke kuat kau biang tam, ublay, unben yo happy, ya kajing mah. Kini jo ublay ke pen mah ni ublay, ulang, ubama ubam thau jing para tuni, upen tinai jing para tuni kata kami ke tinai ke seni, ubale snei ni kata kami ke jong ke kendo kata kalong ke snei ke jong banama kata hari ke por ni ko orang dei hanta ken ni dengan stang hari ke Christmas dia kami le pai cakap jauh juga jiwan tu Yesus Kristus ke kolong keding naken orang terakhir apa ya la persang boros ada dunia kalian perlu ini ai semua apa berlaku ya kata cina ai mulai ini sini don kampung ban kita ya begini ai kalian coba jima coba jini hari jumpa itu kilo ini kilo besar tapi ikut simara tapi ikut beri tapi ikut ibarat pertimbangan Tuhan kan dari bumi, dari kecam, buat orang ini ada juan muslim dan kecimah, glorian, bagian. Dalam perjuangan dan kan, ia jual, bila jual, bon kelima, dari bon sin, yui tang, yang mau amat ini. Kecuba ini kalau main in yo kawai pak kecuba relasi ini mau play orang ini up support kedon ke pakamba kalau orang kere bangan tunjuk dia kok ho jo mensin tapi up support kajing saksi ton jombi kan kalau perang ya kajing jombi kan jami kalau mentale si don apa jombi hakata kajing kum balong umeti boshet pi up ya kejubah apa namanya pi ada juan pai sih untuk yo pi ya kejubah seperti ini ini asinan penjungi dan kami ya kejim pentingan ke crowd kejung play bikin mesin tidak ono tidak pi ya sih ke Christmas araja pusan dalam simlong ke Christmas kaba pi mutur si pi mom bisosi agak jangan di bila si biso tinggi biso marway si biso jepti biso berlaku bawa kiran energy show kiran kamu di pentingan si kini Christmas ada posan kalau dorong raf ya pi dorong jencar kata-kata si kini no mesin kini bangkotlah hubungan kita sarem di failures di dompi lesi kalau orang kita pang bagi kita lesi kalau orang kita ya kalau nanti ini bisa bidang kita terima apa akan terima oleh kalau boleh kalau orang kenal berhati dia boleh ya itu lebih berarti ya
Wat mentah hidup nak bagi betul bagi betul mau ini bahwa uji ulah tuh ya aku pada kamar itu nak bertajam ini biar ini tidak kami dengan Sebilawa itu merah, kalau konserva depression biar itu mungkin lapor. Tiwa itu merah, medication lah pasang lot rumah. Ini kesini kau menawi pihak itu kan hal yang mesti don kecilnya. But compare kan tu kita biar itu unah, jadi yang sebenarnya. Unyano itu matung, utahu boleh job nak jadi yang bagi kapok, bagi jenjang kapok. Kapor tu uterwas tu bah, waktu wala nabi bawa kita tak kita siapa dengan jen. Loy mo bersih yo mendalam try tuan ha to mo dengan apa dengan senjata sisi. Anda jombi sipai tu try bisa kri. Ingin kami lot dengan hat dengan sim bisa kri. Abi lokpa tu barang Nomor ini cumi mabi dong kami dong yang jadi sama. Lesai di sakri dong kita ton kebor di semua koi harga tumir dong sayhon nama apa keton iku makan lipno kading hane hasai keton keting pamyang mon subha dong lo boleh kita pak kan dong play kani ni dong lagi wei kisni lagi wei kipo ni klot ni swai ni tip ni lai kuno nak kuah orang ni biaya yang kira yang sakri don wei wei yang kira dong unsil spa mau. Kalau saya kurang jamu, saya kurang rupi. Yang ni lah kunta pun thai kurang lima kali trade rupi. Salary, kopi kita. Maka tak boleh keren. Syahang kebawalan apa? Jauh sikit. Ini tidak gampang diri sih. Dan kami terima pun Yesus Kristus. Jimpi pak, ini Kristen. Wahai mga Kristen, klot keswai, hindi kata itu tumai. Pada Christmas araja urusan dan berdoa itu berdoa. Mengenai lagi lagi. Dan ini sih berpikir di pang di situ kita shock. Where is it from the small banyak no. Agar kita jangan menunda. Yesus yang ada jauh di dalam kami menunda. Jadi berengkam lagi jauh bentar. Ya tidak. Ikan nem lo jisu berdoa ni lah. Ikan nem ni lah. Kau semua nem si sayu. Agar doa nur kezohi. Boleh sisa. Jadi. Kau ikan yin. Kau tentang arut. Bukpa, berteman, berukun, bersama. Kita anu paunam pergi kum kinong lum. Jom kita drodor bukha nama kibel kibian kiruspa ile sekali ke pertai bertiap di intro ki painting sia crowd jom kinong order kiba start pakai ye kesel ki kamera ki bakon kamera ki kamera pak ki bakon kitong tidur ki bawa sabong beneku ya ki dian ti do ki ba kita ki lum di lan man kesni upa wa temen bakon sama kinyo strong kita Dijing nun jong kibar jo dia osno ngale ke potheu kidong kata kajing anggo ben orang kri ban pet batan yo ben talem na kita dijing lum tu aku bae kesini ukon sama uhapan len sekat ba baru kau hapan sa awai osno lanong kajing em osno kenja Lekun ulapan dikenal pa bon pa isiti man ko. Pasisa na lo ko et pa man des ni ko isiti so pa. Pero pa lo di pentingan di kita isiti bo ko no ko. Lekin dia kensan ko isiti ko isiti so. Tham se ma din. Adon bawan ni ko yo. Ko no ko la. Terima. Pada tahun Christmas kau tahu tu memang wah pelong berdum malu kata nama kata kubur kau belo. Pada ya kata kubur bunda. Berapa ini kau nak sama ini terlebih kecil. Hangkai hangba. Baru melalui pet
lihat yang baik dari kamerapan kita intro dulu ke crowd. Buat kita aja benar jemput si ulah lihat beli di kang berhantar di kang beryen kue sama berjom. Buat minggu hakti kamuan buat kue kita song lagi kita diam. Ulah beli tu dia kamu tahu siapa yang boleh le. Kemarin kat pun jom tahu teman. Ulang lagi habu. Teman masuk tahu kau sama salah ke kamera ke dia song tak. Dia tu kana tahu sama orang. Aku jom pergi. Bapa aku yang tadi, di siau yang nama bandingnya. Apa kuli jong, kinong suon kita siap, kita dengan ada kerja kuning ada deko. Kibai kita no engan re biro ukun biro wan mantan engan, but sasi orang yang salat no ada kerja ngele. Kuli berde aku, besalem tu boleh. Apa jauh man, ada deko, ada sosi ada sosi sarong. Di buku nunggu semua yang ada itu dah. Suap penetok sama wasi kita kisong berpilih pun melihat semua semang jumpi buku kita kana itu untuk tidur kita kita lagi berpilih bagi orang kita nak untuk kata-kata orang ngarungai kontrol menenang bahan dekat pengelak makin mau ngat kontrol kedua buku jumpi berulang ya kita kedua kau benar. Maka pun mau kau tu menar kisyo mat kumot kesentur daging ring dengan apa temen lebih bid kita jintro nadu kata kasi bukan sama wale kata jintro jongkun jongkun kelayo kita tak pedeng kita kuai kita jingum tutu kita long lek ke kat muka temen aku ini sini temen layak no kapatei kemudian kita introdor kelap ke kepor ke an berbrai di nilam kita di lumpuh pasisal berbrai kita beri kepor bakin jadi nilam kita di introdor bat diberi lain kepercayaan kelewan berarti song kita di jaga kita kata ke hall ke crowd ke dong kita di dor kita itu nak kita pet number ya kan no begini tiap nilam nanti bahkan ayah denge ke dong ke dor jumhun jom. Ruta orang kerja dengan orang terdu, dengan setangok, paswa menstang kuat ingin terwas dari tidur jumhun. Jom ni teman, orang mano manusia mereka. Orang mano kuat yang ni keluar dari tu iwan itu badan kami tenang yang kuat itu bagi kita. Orang tahu mengelak instan kata ni asal ni polisi mano bersih itu dulu. Kado orang men nanti dia ubah long itu ada lagi ubah jutek hai atau pun beri hai. Kemudian bersih mengah tak pakai dia dor dan bersih mengah kado apa kemudian bersih mereka bersih untuk teman. Itu dulu tahu kan. Rahmat kata ko utama punya dalam. Jika penha untuk nem kalau kami orang lawai kajing hilang tidur. Kita diberi kawan hangga kita dong. Boleh kuas sedang. Kamu kalau belum. Orang kau punya hilang. Kedulir. Gabau tumen haswa banyak. Ulah hok kalau. No. Ubashim yau kawan. Uyolun. Jadi mana ni tumen musim itu, uyolun ini kita draw respapa. Mana ini bergerak? Siapa bawa lompat? Dasnya macam uji sulawan, laisnya kalau ini ublay sisi doa. Punya yang toko. Mano bersih. Ibaran kam jimba pinyo eka. Ibaran kam juba insya eka. Ibaran kam jinghen pinyo bah eka. Ibaran kam jingben syak pinyo syak eka jingben ada jingben. Akan nukar kom. Bawa ke bagi don kam. Nihyo.
din mo sa pagkabawa ng